Изеннер прайзын, прайзын хакас чонын алғыстапчам килчеткен Наа чылнаң. Ӱр ниместе мин мында кӱлімзірестіг, хайди ӱлӱкӱнге килістіре кибелістер пас салғам, аннаңар хай пірезін хығыр пирерге сағынчам. Кӱлӱк хара кізеҷектеңер. Тасхар турған хара кізее пірсінде иірістіг полыбыстыр. Позының нанҷы тілеп, хардаң кізіні чахсыхтыр. Тегілектең тегілек, паза кӧрзе пазыҷах, соонаң азах холыҷахтар хардаң тӧреп парғаннар. Харахтары ікі сӱлейке, тумзух орнына яблах, холына пирген кӱрҷегес иирнің хызыл талаҷах. Хара кізі ам ӧрінче. Хысхыда чалғыс нимес, хынза харнаң чаалазып, хонҷыйнаң ойнап алча. Хысхы тус хысхы нимес, кӧглезерге маңнанарлар. Че хаҷан часхы читсе, хада пірге хайыларлар. Ам паза мында «Чатхан, хайдағ чатхан» тіп адалча. Пістің хакас кӧг тиріг. Аалда ӱлӱкӱн парған, чон чахсы пайрамнаан, анзын кӧре алазаан, чатханын сығар тартхан. Тириинің хылларын сиртіп, аар-пеер оларны тартып, парчан пілген тахпахтарын аалға толдыра ырлаан. Майых парған алазаан, тасхар чатханын ундутхан. Ол арада мал-хустар маңзырааннар чатханзар. Хайдағ иптіг чатхан ай! Учух килген поратай. Чох, ол полар чатхадай, чоохтанған хыйға адай. Ноға ол ползын чатхан хоосха, ӱніскен оларға хоосха. Ползын анда даа чатханнығ, хыйғазын салыбысхан інек. Ноға полбас чат пуға, мӱӱрібіскен улуғ пуға. Арса санап ол чатхас, сыйлай тӱскен андох хас. Полар піди сууласханда, адыҷах пастыр килді, оларға хозылып чоохтанды. Пілбинчезер, чаа ат хан ол, чааға парчатхан хан тирии.